Luwaya lagoro oko. Lutoka oting ya wan onong lutoka mo ba pe romo yengo mego ni. Ka pe omyero wan wanong dege. Wun kono inen lok eni, wanong dege en aye gitingi mego ni ka mego ni obin kany. Ci ma ba guringi ki cware guringi dege. Ngwec ba dun oringo gi tyengi ocwet cwet gubino wa kany eni wa wanamo kweri dege ne wek obi pye kweri dikal twero lubu ni dege romo pye iye. Wan lok eni pe ocake tin, dok bene cungo en ma neno lurye i nget dano onongo lucungo kare wacci ka jo ma tye ki ngec gucit guom lok wek gukony wan. Ci jo eni ma wacung i ngegi-ni wacungo kare ma i wi baru ka dong odok i kom lok wacwalo gin mere cene me konyo gang tugi. Lok eni pe ocake matin odiro. Lok eni wan aloko par pi mwaka aryo eno kunu en pi lok kom ngom pa kwarowa ma onywalo iye wogwa kany wogwa dok onywalo wan ci dong inongo ni obedo doko ngom me pur dong omegwa wacako pokeo jo mukene dag pur dong apura eni. Megwa mukene gimito dong pur ma dong ka gimiyo cene botgi girwak mere dong i jaba, jaba eno myero okony dang tugi ci oomo poko poka i kinwa pi ngom cwa me tim lula eni, ngom pa kwarwa eni ma ginywalowa iye wa tye ni. Ci lokke watuti tutwal ka waketgi dong. Gin jo dong mito me ngom eni gicato ni dong wada ada ada waketgi. Wan dong wacako poke ka kenyu. Wan ma wamito ngom eni wapur, wabwot bot lukweyo twa, lukweyo opur, cit dok wa i lukweyo twi dong pe giye. Gimito gin gidol dong megi. Lok eni wan wacwalo bot jo ma ocung i ngegi, paka lok dong wacwalo wa bot Rwot. Bed dong loyowa i pala ber. Lok nongo ciling wa kunu. Ciling nongo obalo wa Uganda enio. Ka ciling konyang gitiyo kom lok kikomene ni onongo lok eni kong pe oo botwu. Lok eni kong rwodi wa dong loyo wi pala ber oloo wan eni i gang kal ker cani wacito botgi cwalo koko eni. Owacci gin gubin ginen ka ma bino gimiyo iye ngom bot Camali ni nongo dok ogwok tye. Camali pe gubino giketo gwok, Camali obino giket cware. Gunongo mere obino ka geno cware, obino ka kanone gunongo dong omin tye marac mukanyo me nek. Ka lubino lugwoko kany en. Ma wogwa gumiyowa ngom eni ci ma kakare maber pe wakwero. Wan en ba wao iye kor ka miyo ngom eni pien wan gang tye kit kene wan an ma Julio Olam nene kong acako nya nyalo lwongo nyinga Julio Olam gang twero tye malo gili wa malo kaka ca ento tim eni me twa tim pa lugwa eni pe lula eni keken. Tim pa lugwa ocako wa i kal ki bene inen ladit owaco kit ma lupoko kwede wang ngom. Wan gi jo madwat, i kare-ni wan gi jo gem, wan watye i dyere. Paka dong oterowa i acwa en ma ngom pa wan lugwa. Iwa dong opoke tyen angwen, jo mumito nongo gubed warib dogwa kakacel, jo ma mito miti me ciling-ngi gin nongo gubareo. Nen wa o kany pe. Wan wamito ngom apwora eni, en aye nongo ni wan en. Ci dong ada wan cwinywa cwer. Aa, Camali wan oloko meno tutwal me lwongo ni Camali i kome giom botwa kany wek wan wemo ci ma pe waneno wange ni waloyo lok aloya pa wogwa ni kit ma wogwa onywalowa kwede ni. Watuti kwer ka gicwalo lok bedo gicito i gengo. Dok me an angeyo ni cagwok lok li en bugwok tim ma dong wodi dong timo eni. Wan ma wabedo gibyek ni cagwok lok eni pe o bot Camali. Pien ka ma en tye iye wa Kampala ca pe wangeyo. Luwer jur gukube gubedo gikube, minijagi gukube, ca malgi kome man oput ki ma waloko dong me agikki ni kom en kikome. En obin, luwayala goro oko, lutoka oting, ya wan onong lutoka mo ba pe nongo yengo mego-ni, ka pe omito wan onong dege. Wun kono inen lok eni, wanong dege en aye gitingi mego-ni ka mego-ni obin kany. Ci ma ba guringo i kecwara guringo i dege. Ngwec ma dun oringo gityengi ocwet cwet gubino wa kany eni gua wa namo kweri dege ne wek obipye i kwen dyekal twero lubu-ni dege romo pye iye. Bed lok me atir dok wanyen odiro an ma pe aloko mapol wan cwinywa cwer cwer mo dok bene ka yam wun gimak cik wun ma onongo onongo obino eni onongo nongo jo mukene otye dong lok lyel dok jo mukene kadi tye ni i buc. Kirem cik mere ka ineko nek wanga kong nongo ci tweny in wa i buc pi tic anywar ma wan kikenwa ma wayoke pe tye larok mo en larok i caa-ni bor-rini ce malo i dyere cware obino onyuto ka ngom lugwoko maber dok wamwol mapwot ma keco pe kom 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 cwar camali. Lok dong odong dong bot latipere en macalo gwok rono gubergi gikogi. Gupwonye kigi wacito bot Rwot. Luloko kun wacci gibin gimi gicim ka ngom ba gigeni ba gimiyo bot camali ni Rwot ginwongo lok. Rwot owacci mono gin gibino i dwe me angwen. En i mwaka lyel ma lukube wan onongo watye wa i dwe me abiro. Giryek dul ma nongo dong pud tyeno. Jo luwirowa gungolo nino bene man wa tin ka ma wa i Uganda tiyo ki cene-ni. Ka dong an awinyo man nongo karatac, wan wa lucwal koko ca bot Rwot-ti. Karatac dok cito mere doki bot jo ma pe oo gikoko en ka ya kom tela tye atir ma ginywalo dano ma konyo dano. Tela dong tye gilung. Ma myero jo mucwalo koko dok dong pe dong olubogi i karatac dong cito koko cito bot jo doki koko ocito iye koni. Ca ma ka karatac ma lucwalo apyeta ca-ni ngat oo ka nyim rwodi ka yalo pen konu ma en waco kuman yalo ngolo dyang i wii in icayo Rwot kom lok ma lulengo nongo mi ciling. Kobedo watimo i dwe me abiro joni tye ka mere ameda gitongo dwol. Gin tye ka mere mere gicwalo dyang ma man guwaco ni ka wan wapur pur gin gicwalo mere dyangi. Ee wan ka ineno dyang nongo ocamo poto myero wan wangol ciling gicul wan wan wangunyo cene ma wakwer wigi ci man kaka eni an onongo ka tamma dyang mucamo kabina koro ocamo gwana nongo en acam dyang gwana ni en okwany en en lok me ciling an ka an julu me kono angolo. Dok me lukony korwa kany eni pud nongo wek walub cik kit ma cik mito miyo wek olok oo botwu. Jami kono dong peke, emine wan ma wanok eni. Jami kono dong pe, ci waneno ni lutela macalo lucungo botwa tye calo en LC2F ma wuyero. En aye kok oo wa anyimgi, wabedo ma ka lokke kedgi i lok enoni, ci dong ni giter jo-nu kong nongo gicik, pe dong gamo lubal lok. Pien ka otero me acwele cwele en me coyo macon-ni, nongo wacako mere gubergi en, ci man cel bene wi obergi o. Wek ka ya wan oter mere cik obed, obedo kwo waneke weng, waneke wangom eni dong bot lurok. Ci an pe atero lok mapol, wan cwinywa ocwer cwer mo, dong wanen ni wan walub cik pa gamente, pe dong giter lok gibalo abala. Waloko dong me agikki ci maka en, wawaco joni kwany dwologi kany te gu kwot. Ma ka kwanyo dyanggi kany te gu kwot ka ba niang omiyo ba con-ni, joni dong otingo dwologi gutero piny dong awic i lwala doki. Tero ki lwala gu kwot dok obwoto en. En aye nongo ni lok li eni wan watye ka lubo cik ludito kit calo wun wubino-ni kono wun wubino eni tim eni an nongo kit adok lok dong cen ko tim pa kwarowa onywalo wogwa iye gucamo gin guto otumo wan wadong dong iye wan dong watye ka camone gipur ci ka luryemowa gang kwan dong kono lutino kwano kwene. Myero wan dong lutino weng dong kongo bangi okobo i ka latin mo dong dog gang ma dong pe okwano okem dong dog kongo gang en oto. Nongo mego en oto nywal nono gin ma watye ka nene. Ma gulwongo gang kwan en ba gumiyo koko guromo gang kwan enu botgi. Lutino tye iye kor adi? Ba ocel bene wi obergi ni. Teke wun dong wuwacci wan waneke o gang kwan eni wuomo nono. Man koko twa eni pe tye koko mo ma lule marac ku pien ni kom bedo ka dong in pe ikwano lutelo mo ma onongo wakwiri pe e man joni en calo ileri eni ma ci ma odong dato dye ca kono 40 e gin lugogi dyele itenge mukene mogo odong cweka ca ipig dyang. Ka yam onongo dano pe pe bolo kwir onongo madwong i pala bek o lelo ki pala bek keken oloo dong ko bed mere calo wan ni enene ni lelo onongo mere ki dyang omwod ca gijelo kok iye dono okato kwir pe nongo gik i kal enu gik kenyo nongo ki ka ma lumiyo iye ka ngom pere enu mun ma en gang two acel-li. Nyono en dong eni, mere dong onongo mwaka pe romo banga romo nongo ongolo an apwoyo an pe alok mapol dano tye dwong. Cwinya ocwer adada.